Cześć, tu Marek, Stefan, Paweł IX, Tadeusz, Karol Wanda. W tym materiale pokażę, w jaki sposób zmierzyć transformator 49:1, zarówno pod kątem sprawności oraz mocy, jaką może przenieść dla każdego pasma i typu modulacji. Co istotne, zaprezentowana metoda nie wymaga dwóch identycznych transformatorów, a jedynie nano-VNA oraz bezindukcyjny opornik 2400 ohmów. Do zmierzenia efektywności transformatora używam metody opracowanej przez Owen Duffy, Victoria Kilo 2 Oscar Mike Delta, która polega na tym, że do wejścia S11 nano-VNA podpinamy transformator na wejściu, a wyjście z transformatora przez rezystor 2400 ohmów jest podpięty do wejścia S21. Oczywiście wewnątrz masy tego analizatora są zwarte, tak że na wyjściu transformator widzi 2450 ohmów, czyli 2400 z opornika bezindukcyjnego oraz 50 ohmów wejścia, impedancji wejścia z analizatora. Jak widać z pomiaru, krzywa SWR nie jest najniżej, ale też nie ma bardzo złego przebiegu. Najwyższy SWR jest na paśmie 80 metrów w granicach 1,7:1, a najniższy na paśmie 20 metrów w okolicach 1,4:1. Jak widzisz, zmierzone straty w całym obwodzie pomiarowym wahają się w okolicach 18 dB. W jaki sposób zinterpretować powyższe dane i wyliczyć straty tylko w transformatorze oraz maksymalną moc, jaką może on bezpiecznie przenieść, pokażę w kolejnej części tego filmu. SWR, który zmierzyliśmy, mamy tutaj na żółto. Straty w całym systemie, które zmierzyliśmy, były dla 80 metrów 18,26 dB, a najmniejsze straty były dla 15 metrów 18,02 dB. Rezystor razem z impedancją wejściową S21 nano-VNA tworzy dzielnik napięciowy, a wobec tego straty na samym rezystorze można wyliczyć ze wzoru 10 logarytmów o podstawie 10 z wartości rezystora plus 50 dzielone przez 50. Rezystor, który ja użyłem do pomiarów, miał wartość 2413 ohma, tak, że razem z impedancją wejściową 50 ohmów tworzy 2450 ohmów. No jak widać, u mnie jest ciut więcej. Tak więc wstawiając te dane do wzoru otrzymujemy wartość minus 16,93 dB, która odpowiada stratom na rezystorze. Odejmując 8 wartości z pomiarów i wyliczoną wartość, otrzymujemy tylko i wyłącznie straty na transformatorze. Jak widać, na 80 metrach to jest 1,33 dB, na 15 metrach 1,09 dB. W internecie są kalkulatory, jak również można aplikację mieć, którą przeliczy te straty w decybelach na sprawność transformatora. No i jak widzimy, po przeliczeniu to jest 73,6% na 80 metrach i 77,8% na 15 metrach. Te wartości sprawności będzie można dalej wykorzystać, aby wyliczyć moc, jaką ten transformator jest w stanie przenieść
dla różnych modulacji. Jak wiemy, materiał 43 w temperaturze 130 stopni traci swoje właściwości magnetyczne. Jest to tak zwana temperatura Curie. Nasze obudowy z materiału ABS miękną już przy 90 stopniach Celsjusza. Uwzględniając, że w upalne dni temperatura powietrza w cieniu może wynosić 35 stopni Celsjusza, widzimy, że mamy tylko różnicę temperatury o 45 stopni, która może spowodować niekorzystne zmiany w naszej antenie. Na stronach internetowych Nashua Area Radio Society można znaleźć opis metody wyliczenia ilości strat w rdzeniu przy zadanej wartości zmiany temperatur. Biorąc naszą założoną wartość 45 stopni wzrostu temperatury, używając tej metody wyliczyłem, że przy stratach 2 W 92 temperatura rdzenia wzrośnie właśnie o 45 stopni. Link do powyższej strony z opisem metody wyliczenia strat zamieszczę w opisie wideo poniżej, a wartości wyliczone dla najbardziej popularnych rdzeni zamieszczę pod koniec tego filmu. Wobec tego, co możemy wyliczyć? Następną wartość, maksymalną ciągłą moc, jaką transformator może przyjąć, aby nie rozgrzać się powyżej tych 45 stopni. To możemy wyliczyć z tego wzoru, że to są straty w rdzeniu, czyli 2,92 dzielone przez 1 minus wartość procentowa sprawności. A wobec tego, obliczając, mamy moc dla każdego pasma, maksymalną moc ciągłą dla każdego pasma. W przybliżeniu można przyjąć, że jest to moc, którą możemy wprowadzić do transformatora, na przykład przy modulacji FT8 czy FT4. W momencie, gdy obliczyliśmy moc ciągłą, jaką możemy podać na transformator, możemy wyliczyć też moc dla poszczególnych modulacji, czyli dla telegrafii i dla SSB. Tak więc dla telegrafii cykl, jaki się przyjmuje, czyli stosunek sygnału do braku sygnału, jest 44%. To są kropki, kreski, ale również oczekiwanie na odpowiedź korespondenta. I używając wzoru, że moc wyjściowa to jest moc ciągła podzielona przez wartość cyklu, możemy wyliczyć, jaką mocą możemy pracować na telegrafii przy użyciu tego transformatora. Podobnie z modulacją SSB, gdy używamy dosyć dużej kompresji dźwięku, należy przyjąć cykl 25%, a wobec tego moc wejściowa na transformator powinna być w granicach 45-52-3 W, nie więcej. A przy modulacji, którą mamy, że tak powiem, niezbyt mocno skompresowaną, przyjmuje się ten cykl około 15%.
I jak widzimy wtedy moc, jaką możemy podać na transformator, to jest 90 prawie watów przy 15 na 15 metrach na paśmie 15 metrów i 75 W na 80 metrach. Przeprowadzone pomiary pokazują, że badany transformator 49:1 ma stosunkowo niską sprawność i aż około 25% sygnału jest tracona w układzie. Z powodu tak wysokich strat nie polecałbym tego transformatora do pracy mocami QRP, a jedynie do aktywacji terenowych mocą w granicach 50-70 W. Należy zwrócić uwagę, że wysokie straty nie są spowodowane zastosowanym rdzeniem, lecz metodą wykonania oraz poczynionymi założeniami. Na ekranie prezentuję teraz wyliczoną moc strat dla popularnych rdzeni, która powoduje podniesienie temperatury rdzenia o 45 stopni i może być użyta w pomiarach mocy Twojego transformatora. W kolejnym filmie omówię powody tak wysokich strat oraz sposób, jak poprawić parametry transformatorów i na co zwrócić uwagę przy ich budowie. Dokonamy również ponownych pomiarów dla porównania rezultatów, co pozwoli oszacować wpływ zastosowanych rozwiązań na działanie transformatora. Serdecznie zapraszam na kolejny film oraz polubienie tego kanału, jeśli informacje zawarte w filmie były dla Ciebie pomocne. 73 Marek.